Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Kur'an-ı Kerim'de mal fedakarlığı konusunda müminlerin dikkatini çekme konusunda birçok yerde zikri vardır. Bir yerde Yüce Allah şöyle buyurmuştur: ve ma tunfiku min hayrin fali anfusikum. Mal içinden her ne harcarsanız Allah yolunda sizin kendi faydanız içindir. Ve bununla birlikte müminin alameti şöyle beyan edilmiştir: o Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için mallarını harcarlar. Allah der ki ve ma tunfekuna illa ibtigaa vechillah. Siz Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek dışında zaten malınızı harcamıyorsunuz. Demek ki ne kadar şanslıdırlar müminler. Bu fikir ile mallarını Allah yolunda harcarlar. Bugün Yüce Allah'ın lütfuyla yeryüzünde Ahmediye cemaati dışında kimse yoktur, Ahmediler dışında, ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna mal fedakarlığını yapma düşüncesine sahip olsun. Belki dünyada bazı başka kimseler de olabilir ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna mallarını harcarlar yahut kendi güçlerine göre harcarlar. Ancak min hesul cemaat, yani bir cemaat olarak yalnız Müslüman Ahmediye cemaati vardır ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna ve fakirlerin ve muhtaçların yardımı dışında dinlerin yayılması, İslamiyet'in gerçek resmini dünyaya göstermesi için kendilerine zorlayarak dahi mal fedakarlığında bulunurlar. Aslında bütün bu masraflar ister bir insanın yardımı için olsun ya din uğruna olsun, Allah-u Teala'nın rızası için olur. Yüce Allah kendi zatı için bir mala muhtaç değildir. Onun uğruna
mal harcamanın anlamı şudur ki onun mahlukatın iyiliği için ve onun dininin üstünlüğü için mal sarf edilsin. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah-u Teala ile alakalı olarak şöyle diyor. Kudsi hadis vardır. Allah-u Teala der ki ey Adem'in oğlu, sen kendi hazineni benim elimde bana vererek mutmain ol. Ne ateş tehlikesi var, ne de suda batma tehlikesi var, ne de bir hırsız yapabilme tehlikesi vardır. Bana verdiğin hazineyi ben tam dikkat edeceğim. Sen en fazla ona muhtaç olduğun zaman onu ortaya çıkaracağım. Biz zahirde harcama olarak kabul ediyoruz ve Allah-u Teala'nın rızası uğruna harcıyoruz. Allah-u Teala diyor ki aslında bu harcama değil. Benim rızamı elde etmek için, benim söylediğim gayeler için sizler sarf ettiniz. Aslında o harcama değil. Aksine sizin hesabınızda toplanmıştır, cem edilmiştir. Ve her ne zaman siz ona muhtaç olursanız Allah-u Teala onu geri verecek. Aynı şekilde bir rivayet vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kıyamet gününde hesaplar bitene kadar infak fi sabilillah yapanlar Allah-u Teala'nın yolunda harcadıkları malın gölgesinde kalacaklar. Fakat bununla birlikte bir yerde bir şart koştu. Allah-u Teala pis malı sevmez. Yanlış yolla kazanmış mal Allah sevmez. Pak kazanç ve çaba ile elde edilen kazanç eğer Allah yolunda harcanırsa kabul edilecek. Bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım ki bizim malımız daima temiz ve pak olsun. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hesapları nasıl çaba sarf ederek ve çaba sarf ederek yalnız Allah-u Teala'nın rızası uğruna ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir mal teşvikine iştirak etmek için kazanırlardı mallarını ve çanda verirlerdi, sadaka verirlerdi yani. Onun bir rivayette zikri şöyledir. Çanda demek Allah yolunda mal harcamak demektir. Hazreti Ebu Eyyub Ensari der ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ne zaman sadaka ve mal fedakarlığından bahsederse aramızdan bazı kimseler çarşıya gideriz ve orada çaba sarf ederdik ve ücret olarak eğer bir mud dahi elde edilirse onu getirip verirdi. Mud bir ölçüdür ki onunla buğday ölçülür. Belki 1 kiloya yakın yahut ondan biraz az olabilir. Kısacası o sahabi der ki o zaman durumumuz böyleydi ki biz çarşıya giderdik. Az bir parça elde etmek için kazanırdık ve Allah yolunda verirdik. Şimdi Allah-u Teala onlara bu dünyada ne kadar verdiyse onlardan bazı kimselerin durumu böyledir ki 100 bin dirhem ya dinar onların elindedir. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh hakkında bir rivayet vardır. Müslüman olduğu zaman elinde 40 bin eşrefi vardı. Elinde olan malikane dışında irade etti ki hepsini din uğruna harcayacağım ve harcamaya devam etti de ve hicret anında elinde yalnız 500 eşrefi baki kalmıştı. O eşrefi altından idi. Eğer bugün hesabı edersek belki de 11-12 milyon fund sterlin olacak. Bizim Vakfe Cedid'in bütün dünyanın bütçesinden daha fazladır.
İşte eshabların durumu böyleydi. Ellerinde bir hiç olmayanlar dahi belki birkaç lira vermiş olabilirler. Birkaç kuruş ve darlığa hiç aldırış etmeden verdiler. Allah yolunda malı harcadılar. Hiç korkmadan mallarını sarf ettiler. Sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabında dahi biz görüyoruz. Hazreti Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh'ın mal fedakarlığı konusunda biz öğreniyoruz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her ne zaman buyurduysa hemen parayı verdi. Aynı şekilde Hazreti Doktor Halife Reşiduddin var. Hazreti Ümmü Nasir'in babası radıyallahu anh, o her ne zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası hakkında dinledi, dedi ki bu kadar büyük bir iddia sahibi asla yalancı çıkamaz. Ve hemen biat etti. Ve sonra mal fedakarlığı konusunda da ön saflarda bulundu. Meslek bakımından bir doktor idi. Bir çalışırdı. Bir yerde parası vardı. Çok kazanç vardı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ona 12 havari arasında onlardan bir tanesi olduğunu yazmıştır. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan etti. Onun mal fedakarlığı o kadar ilerlemişti ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam kendisine bir sertifika verdi. Siz para için o kadar mal fedakarlığında bulundunuz ki gelecekte hiç para vermezseniz de olur. Kısacası insanlar para sarf ederler diye Allah yolunda, fakat buna rağmen onlar mal vermeyi bırakmadılar, mal vermeye devam ettiler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam Gurdaspur'da duruşması vardı. O zaman arkadaşlarına dedi ki masraflar çoğalmaktadır. Hem duruşma masrafları vardır. Özellikle langarhanenin, misafirhanenin masrafları vardır. Çünkü Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın oraya gitmesi için hem Kadiyan'da hem de Gurdaspur iki yerde langarhane vardı. Misafirhane devam ediyordu. Onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam istedi. Bunun üzerine Halife Reşiduddin tesadüfen aynı gün maaş almıştı. Bunu öğrendiği zaman bütün maaşını, ki o zaman 450 rupiydi, çok büyük bir masraf idi. Bugünkü 100 binlerceye eşittir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gönderdi. Dostlarından birisi ona dedi ki ev masrafları için bir şeyler elinde bulundurmalıydın. Dedi ki Allah-u Teala Mesih diyor ki din için ihtiyaç vardır. O zaman ben kimin için elde tutardım? Din için ihtiyaç varsa her şey din için gidecek. Aynı şekilde vaat edilen Mesih Aleyhisselam büyük bir sevgiyle fakir Ahmedilerinden dahi bahsetmiştir. Onların özverilerinden de bahsetmiştir. Diyor ki Mesih Aleyhisselam, ben kendi cemaatimin sevgi ve ihlası üzerine hayret içindeyim. Hayret ediyorum. Onlardan çok az para kazanan mesela Miye Cemaluddin ve Hayruddin ve İmamuddin Keşmirli benim köyüme yakında kalanlardır. Onlar üçü fakir kimselerdir. Belki de 3 ana ve 4 ana günde para kazanırlar. Ancak büyük bir çabayla her ay çanda verirler. Durmadan çanda verirler. Sonra dedi ki onların dostları Miya Abdülaziz Patvari'nin ihlası dahi ihlasından dahi ben hayret ediyorum. Maaşının az olmasına rağmen bir gün 100 rupi bana verdi. Ben istiyorum ki Allah-u Teala'nın yolunda sarf edilsin. Diyor ki o 100 rupi belki de o fakir
birkaç sene de birikmiş olacak. Fakat Allah-u Teala'nın coşkusu, Allah-u Teala'nın coşkusuna koydu onu. İşte bu mal fedakarlığının bu silsilesi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarından bir iki tane olayından bahsettim. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bir iki olayından bahsettim. Bu özverinin silsilesi Allah-u Teala'nın buyruğuna göredir. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bugün dahi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinde biz onu görüyoruz. Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati ne bu özverinin o kadar şuurunu vermiştir ki dünyada başka hiçbir yerde yoktur ve onun birçok örneğini biz her sene görüyoruz. Bugün geleneğe göre ocağın birinci haftasında Vakfe Cedid'in yeni yılından bahsediliyor. Onun için ben bugün Vakfe Cedid konusunda özveride bulunanların iman verici bazı hadiselerinden bahsedeceğim. Nasıl Allah-u Teala onların özverilerinden dolayı hem bu dünyada da onlara veriyor. Onların imanının kuvvetlenmesine sebep oluyor. Özveri nasıl yaparlar insanlar? Ve eshabların örneğine göre amel ediyorlar ki zikrini ben ondan bahsettim. Mal istediği zaman çarşıya giderlerdi ve oradan elde ettikleri az bir miktarı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna arz ederlerdi. Bunun örneklerini bugün dahi görmemiz mümkün. Burkina Faso'nun amiri yazıyor. Vidgu regionda bizim cemaatimiz var Kari. Ona yakın hükümet fiber optik yerde telini koyuyor. Cemaat orada çalışanlarla iş aldı. Cemaatin hizmetçileri birlikte kazı işlerini yaptılar ve ona mukabil elde edilen 1 milyon frank sifa aşağı yukarı 1250 sterlin oluyor. Vakfe Cedid'in çandası olarak verdiler. İşte bu histir. Bir söylediğim gibi Ahmedi cemaati dışında onu başka bir yerde görmek mümkün değil. Yüce Allah nasıl gençlerin imanını coşturuyor, bereket veriyor. Onun bir örneğinden bahsedeceğim. Kunfura, Burkina Faso'nun bir regionu var. Oranın bir üyesi kendi olayından bahsediyor. Diyor ki ben bir yolculuğa çıkacaktım. Vakfe Cedid'in yılı tamamlanıyordu. Diğer taraftan mahsul dahi elde ediliyordu. Çocuklarıma dedim ki mahsulü elde ettiğiniz zaman 1/10 çanda olarak verin. Bunu dedikten sonra ben yolculuğa gittim. Yola çıktım. Sonra çocuklar bütün elde ettiklerini tahılı eve getirdiler ve çandayı vermediler. Ben geri döndüğüm zaman baktım, öğrendim ki çocuklar bütün tahılı evde tuttular. Bunun üzerine çocuklarına dedi ki hemen bütün tahılı dışarı çıkarın ve çandayı ayırın. Çocuklar bütün o tahılı evden çıkardılar ve çandanın payını çıkardılar ve geri getirdiler. Aynı yerde diyor ki içinde asla bir eksiklik yoktu ve çocuklar onu görünce hayret içinde kaldılar. Çanda biz ayırdık fakat buna rağmen tahıl aynıdır. Bunun üzerine ben onlara dedim ki bu Allah-u Teala size göstermiştir. Onun yolunda mal harcamakla mal eksilmez. Aksine daha da çoğalır. İman budur insanların.
ki binlerce kilometre mesafede bulunurlar. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ettiler. İnandılar ve gerçek İslamiyet'in talimatına göre amel eden kimselerdir bunlar. Çandanın bereketiyle zorluklar nasıl uzaklaşıyor ve imanların nasıl kuvvetleniyor imanlar. Bir olay vardır. Ivory Coast fil dişi sahilinin bir cemaati vardır. Orada Watingo, oradaki bir Ahmedi diyor ki Yakub Bey, ben uzun zamandan beri Ahmediydim fakat çanda ya ben katılmamıştım. Önce benim hayatım daima meselelerle baş başaydı. Bazen çocuklar hastalanırdı. Bazen tahıldan dolayı zorluk içindeydim. Fakat geçen 3 seneden beri ben Vakfe Cedid Çandası'na katıldım. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla mal fedakarlığının müstakil bir parçası olmamdan dolayı artık benim hayatım değişmiştir. Çocuklarım daha sağlıklıdırlar ve tahıl dahi daha fazla oluyor. Ürün. Yeni növ mübayilerde dahi özveri ruhu Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için nasıl oluşuyor? Fil dişi sahilinin bir dostu Zünnur sahip belli bir zaman önce Hristiyanlıktan bırakarak Ahmediye cemaatine katıldı. Kendi şehrinde tek Ahmedidir ve hiç durmadan hutbelerimi dahi dinliyor. Birçok cemaat programlarını dahi dinliyor. Çok ihlas vardır kendi kalbinde. Çok ilerlemiştir iman ve ihlasta. Biatten sonra Fransız dilinde mevcut cemaat literatürünü dahi mutala etti ve şimdi iyi bir dai ilallah olmuştur. Tebliğ yapıyor. O kendi köyünü bırakarak bizim cemaat merkezimize yakın bir ev tuttu ki İslam hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilsin. Bu arada elinde bir iş yoktu. Yerini bıraktı. İşi değişti. İşte bir azalma oldu. İş arıyordu. Karısının elinde bir kazanıyordu ve onunla ev masrafları karşılanıyordu. Çanda istendi kendisinden. Zor duruma rağmen 5.000 frank sifa çanda olarak verdi. Ve dedi ki bu benim ve benim ailemin çandasıdır. Tabii ki durumum berbattır fakat çandanın bereketinden ben mahrum kalmak istemiyorum. Çanda verenlere Allah-u Teala tarafından dahi böyle rahat veriliyor. Bu konuda Fil dişi sahilinin bir muballiği yazıyor. Benduku şehir İslam dişi Fil dişi sahilinde mollaların merkezidir. Orada bir tebliğ yaptığımız dost Abdurrahman biat etti. Cemaat ile tanımı bir broşür vasıtasıyla oldu. Diyor ki ben 4 sene önce ailemle birlikte Müslüman olduydum Hristiyanlığı terk ederek. Fakat benim kalbim mutmain değildi. Fakat cemaat hakkında ben bunu öğrendiğim zaman merkeze gittiğim zaman bazı sorular sordum. Bütün sorularımın cevabını aldım. Ve ben biat ettim. Diyor ki biat ettikten sonra Aralık ayı vardı. Muballik ve Vakfe Cedid çandasının önemini beyan etti. Ve çanda istedi. Benim cebimde o zaman 2.000 sifa frank vardı. 2.000 ben hemen Vakfe Cedid çandası olarak verdim. Diyor ki elhamdülillah. O günden bu yana benim hayatım Allah-u Teala değiştirmiştir. Allah-u Teala işime bereket vermiştir. Ben her ne çalışıyorsam orada herkes bana saygı gösteriyor. Ve sınırlı kazancıma rağmen ben rahat bir hayat geçiriyorum. Biat ettikten sonra ilk günden beri çandanın nizamının müstakil bir parçası olmuştur. Tanzanya'nın bir köyünde bir Nev Mubayin'in bir örneği vardır. Yeni Paulo beyan ediyor.
Şitimba köyünün adıdır. Ben çanda vermekle alakalı olarak cimri davranırdım. Çanda hakkında hatırlatıyorlardı bana. Ben bir bahane uydururdum. Diyor ki ben benim durumum iyi değildi. Çanda vermiyordum. Fakat Allah-u Teala yolunda mal harcama konusunu anladığımdan beri benim hayatım değişmiştir. Bu sene benim tarlam eskiden ben 8-10 çuval alırdım. Şimdi aynı yerden ben 56 çuval elde edebildim. Bu Allah-u Teala'nın yolunda mal harcamanın neticesidir. Ben çanda vermeye başladığımdan dolayı benim hayatım değişmiştir. Benim mal durumum iyileşmiştir. Ben şimdi 6 odalık yeni bir ev hazırlıyorum ve büyük ev hazırlamamın sebebi şudur ki ben istiyorum ki her ne zaman misafirlerimiz, cemaat misafirleri gelirlerse bizim köye benim evimde kalsınlar ve ben onlara misafirperverlik yapayım. Şimdi bu ev için harcadığı parada da dahi Allah-u Teala'nın rızasını yer tutmuştur. Din için onun ilk tercihi dindir. Mali'nin Muballi'i yazıyor. Bir gün bizim merkezimizde bir dost Abdurrahman geldi. Dedi ki ben biat etmek istiyorum. Ona sorduk niye biat etmek istiyorsun? Dedi ki benim dedem büyük bir kimseydi. Bana dediydi İmam Mehdi Aleyhisselam gelmiştir. Ve onun bir alametini şöyle beyan etmişti ki İmam Mehdi'ye inananlar dinin yayılması konusunda İmam Mehdi'ye mal olarak yardım edecekler. Ben sizin radyonuzu dinlediğim zaman İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişini ilan eden radyo vardır. Ayrıca Halifetul Mesih'in hutbelerini dinledim. Orada mal fedakarlığın olaylarından bahsediyor. Ben kesin inandım ki bu İmam-ı Mehdi'dir ki onun hakkında bizim dedemiz bize bilgi verdiydi. Onun için ben biat etmek istiyorum. Biat etti kısacası ve çanda dahi veriyor ve mal nizamına dahi katılmıştır. Fakirliğin sonuna ermiş olan insanlar dahi mal özveride bulunurlar. Sonra Allah-u Teala dahi onlara çok yardım ediyor. Ve o imanlarını kuvvetlendiriyor. Gambiya'nın amiri yazıyor. Bir kadın Fatma Calu 49 yaşındadır. Niamina West'te bir köyde yaşıyor. Çanda Vakfe Cedid hakkında kendisine söyledik. Dedi ki benim elimde para yok. Fakat benim kız arkadaşım bana bir tavuk verdiydi. Kadiyanda da bir aynı olay getirdi. Bir kadın getirdi. İkinci halifeye tavuk getirdiydi. Eğer onu kabul ederse ben onu Vakfe Cedid olarak çandası olarak vermek istiyorum. İşte o tavuğu çanda olarak verdi. Çandayı eda ettikten sonra dedi ki ben kendi amcam hakkında çok huzursuzum. Evin tek kefili idi ve 4 ay önce Senegal'da 7 yıl hapis cezasına kartırılmıştır ve hapishanededir. Kısacası onlara denildi ki bana da dua için mektup yazdı Emirül Müminin diyor ve ondan sonra diyor ki çanda dahi verdi. Çandanın bereketiydi. 2 ay sonra bilgi edindi ki onun amcasını hükümet affetmiştir ve cezaevinden çıkmıştır. Onun çıkışı hakkında her kim dinlediyse dedi ki bu bir mucizedir. Yoksa bu suçta çıkması mümkün değil. Kurtulması. Bu bayanın amcası Nami Calu adlı vardır. Bu olaydan bilgi edindiği zaman çanda verdi benim akrabam ve dua için bana yazdı. Ve ondan sonra kurtuldu. Çok etkilendi bundan.
ve o dahi Ahmediye cemaatine girdi. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla Fatma Hanım çanda durmadan veriyor, tebliğ dahi yapıyor ve insanlara anlatıyor ki çandanın bereketi ile onun amcası kurtuldu ve çok rahatsız idim daha önce. Sonra Afrika'da değil, İhlas konusunda Ahmediler ilerlemiş ülkelerde dahi iman ve ihlas konusunda iyi örneklerini sergiliyorlar. Ahmediler her yerde. Avustralya'nın muballiği yazıyor. Seyyid Vedud Ahmed Melbourne'da bir hizmetçi, üniversitede talebedir. Vakfeciliği çandasını verdiydi. Fakat Cuma'da tekrar dikkat çekildi. O çocuk $550 daha söz verdi ve ertesi gün verdi de bu çocuk hem tahsil görüyor hem de çalışıyor. Her 15 gün sonra $530 kendisini eline geçiyor. Fakat bu hafta diyor ki 1230 küsur dolar elde etti. Hiç beklemiyordu. Dedi ki bu yalnız Allah-u Teala'nın mal harcamanın neticesinde bu olmuştur. Sonra Fiji amiri vardır. Nasırvanga cemaatinden olan bir genç hakkında yazıyor. Çok ihlas sahibidir. Mal sekreteri olarak hizmet yapıyor. Ne zamandan beri çanda verme başladıysa Allah-u Teala onun işini çok bereketlendirdi. Karısı bir Hristiyan ailesinden gelmiştir. Diyor ki bütün din hizmeti ve mal fedakarlığının sebebidir. Yoksa bizim borcumuz hiç bitmiyordu. Sonra Benin regionunun eski bir cemaati vardır. Oranın muallimi yazıyor. Buradaki lokallar genellikle çiftçilik yaparlar ve tütün yetiştirirler. Bir yerde tütünü bir yerde biriktirdiler. Fakat birdenbire ateş aldı ve milyonlarca rupilik liralık tütün yandı. Bir adamın birisinin tütünü yanmadı. O da Ahmedidir. Dediler ki bu mucizedir. Allah-u Teala senin tütününü korumuştur. Ahmedi dost dedi ki ben inanıyorum ki Allah-u Teala benim malımı korumuştur ki ben Ahmediyim ve her ay Allah yolunda çanda veriyorum. Kongo Brazil'in muballiği yazıyor. Bir bayan Madam Ayşe bir öğretmendir bir okulda merkeze geldi çocuğuyla birlikte ve mal rahatsızlığından bahsetti. Mal rahatsızlığının kocası tarafından hiçbir para vermeyişiydi. Koca dahi bir onlara verilen maaşı aylık olarak eski borçtan dolayı yarı eline geçiyordu. Borç almıştı, yarı veriliyordu. Kocası hiçbir şey vermiyordu. Çok huzursuz dedi. Dedik onun huzursuzluğunu dinleyince dedik ki bana mektup yazması için dedin yani Emirül Mu'minine ve bir ilaç daha söylediler. Durmadan çanda verin. Ne kadar gücünüz varsa. Diyor ki hemen mektup yazdı. Çanda vermeye dahi başladı. Durmadan. Ve kendi ailesi tarafından dahi çanda verdi. Diyor ki daha birkaç gün geçtiydi ki kocası kendiliğinden ev kirasını, çocuğun okul masrafını vermeye başladı. Diğer taraftan onun ablası merhum babasının bütün malına el koymuştu. İlk defa ona dahi 100.000 frank sifa gönderdi. Ahmedi hemen merkeze telefon etti ve dedi ki çandanın bereketiyle benim bütün huzursuzluğum gitmiştir. Sonra merkeze gelerek 10.000 frank sifa çanda verdi. Sadr Lacna Kanada yazıyor. Üniversitenin bir kızı anlattı. Bir defa lokal sekreter vakfe bana dedik vakfe cedid çandasını mutlaka ver.
Allah-u Teala senin zorluğunu giderecek. Çocuk dedi ki benim elimde o zaman yalnız 50 sterlin vardı. Bir öğrenci olmam için benim için büyük bir masraf idi. Fakat ben çanda vakfe cedid olarak verdim ve Allah yolunda bu para vermem neticesinde belli bir müddet sonra üniversiteden $800 burs aldım. Allah-u Teala benim öz verimden daha fazla bana iade etti, lütfetti. Mısır'ın bir Ahmedi vardır, Abdurrahman Bey, diyor ki bana yazdı. Galiba Haziran'da yazdıydı. Geçen Cuma günü elimde 100 Mısır fund vardı. 50 cemaate verdim ve 50 elimde tuttum. Ben evimden uzakta kalıyorum. Orada Allah dışında başka bir kimsem yoktur. Ertesi gün birdenbire öğrendim ki aylık maaşım geç geliyor. Fakat bu sene çabuk hemen geldi. Fakat onu almak için gittim. Bir de ne bakayım ki hükümet %60 maaşımı çoğaltmıştır. Şimdi iradem şudur ki gelecek cuma onun nisfini dahi Allah yolunda vereyim. Dua edin ki Allah-u Teala bunu bana nasip eylesin. Sonra Hindistan'ın bir muhasebecimiz vardır, Selim Bey. Diyor ki Gujarat ilinden iline bir tur yaptı Sambriyala. Oranın bir dostuyla irtibata geçti telefondan ve dedi ki 1 saate kadar sana geliyoruz. 1 saat sonra ona gittikleri zaman konuşuyorlardı derken 2 adam geldi ve konuştu ve onların buzdolabını götürdüler. Ben sordum ki bu nedir? Dedi ki siz dediniz biz geliyoruz. Ve elimizde para yoktu. Elde buzdolabı vardı. Ben ona sattım. Diyoruz ki biz ona dedik ki o kadar acele niye yaptın? Geri al onu. Hayır şimdi olmaz. Birisi bizden bire gelsin. Merkezin bir temsilcisi ve biz ona boş buradan gönderelim. Biz de buzdolabını biz tekrar satın alırız. Allah-u Teala onun imanını daha da kuvvetlendirsin. Amirul Muminin diyor. Ve kiralık evde kalıyor bir ustadır. Fakat eli dar olmasına rağmen Allah yolunda mal fedakarlığından vazgeçmedi. Aynı şekilde Hindistan'dan bir vakfe cedid muhasebecisi vardır, Münevver Bey yazıyor, diyor ki Sandan UP konusunda bir adamın birisine gittik, dostuna. O da huzursuz olduğunu söyledi. Dedi ki durum iyi değil. Siz yarın gelin, o zaman bakacağız. Ertesi gün ben tekrar evine gittim. Anlattı, dedi ki parayı bulamadım. Onun kızı nasıl ruhu vardır, kurbanlık ruhu, küçük kızı dinliyordu. Yanındaydı. Hemen babasına dedi ki siz bana söz verdiniz, kış çoğalıyor ve bana ayakkabı alacaksınız. Benim ayakkabım için bir para tuttunuz, onu bana verin. İnat olarak babasından o parayı aldı ve hepsini içinde vakfe cedid olarak verdi. Dedi ki ayakkabıyı daha sonra satın alırız. Önce çanda verelim. Önce ben dedim böyle insanlara bakın ve onlara vermek isterlerse de almayın. Fakat bazı kimseler mecbur ederler ve inat olarak verirler. Fakat cemaat dahi onlara daha sonra da bakmak lazım onlara. Sonra Vakfe Cedid'in muhasebecisi vardır Ferit Bey, Hindistan'da. Diyor ki Kasım ayında UP'de Vakfe Cedid'in turu için gittim. Öğrendim ki Mirar'ta dahi bir Ahmedi aile var. Birkaç seneler beri irtibat halinde değil. Onun evine gittiğimiz zaman
mal özveri konusunda dedik. Onlar dedik biz yalnız Vakfe Cedid'e değil bütün çandalara katılmak istiyoruz. Bütün lazmi çandanın bütçesini yazdırdı ve Vakfe Cedid ve Tehrike Cedid ve yan kuruluşların çandasını dahi yazdırdı ve 15.000 rupi hemen Vakfe Cedid çandası olarak da verdi. Böylece Allah-u Teala Vakfe Cedid'in bereketli çandasından dolayı irtibatını tekrar sağladı cemaat ile. Daha önce de söylediğim gibi tembellik oluyor, üşengenlik bizim tarafımızdan, bizim çalışanlarımız tarafından cemaat ile irtibata geçmiyorlar. Ve bazen uzun zaman irtibata geçmiyorlar. Onun için bütün nizamın faal olması lazım ki insanlara ulaşabilelim. Bu birkaç olay vardır ki beyan ettim. Bunlar bir tarafta din için mal özveri hakkında bize bilgi veriyorlar. Aynı yerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu ve cemaatin doğruluğunu ve Allah-u Teala tarafından kurulmuş olduğunun bir delilidir. Dua ediyorum Allah-u Teala'nın bu cemaat üyelerinin imanı daha da kuvvetlensin ve Allah-u Teala'nın rızası uğruna daima özveride bulunsunlar. Geçen senede cemaat Vakfe Cedid'e özveride bulundu ve cemaatlerin durumu konusunda biraz anlatacağım. Allah-u Teala'nın lütfuyla Vakfe Cedid'in 60. sayı 31 Aralık günü bitti. 1 Ocak günü 60. sene başlamıştır. Ve Ahmediye cemaati Vakfe Cedid'de 880.000 fund verdiler. Geçen seneden 8.000 küsur fazladır. Pakistan dışında. Pakistan birinci oluyor daima. Toplam elde etmek bakımından, çanda bakımından diğer dünyadaki Vakfe Cedid'in durumu şöyledir. Birinci 10 ülke İngiltere birinci durumdadır. İngiltere, Almanya ikinci. Tehlike Cedid'de tersiydi. Amerika 3. durumdadır. Kanada 4. Hindistan 5. Avustralya 6. Orta Doğu'nun bir cemaati vardır. 7. durumda. Endonezya 8. durumda. 9.da Orta Doğu'nun bir cemaati vardır. Gana 10. sıradadır. Gana dahi bu sene çok ilerlemiştir elhamdülillah. Yerel para bakımından geçen seneye mukabil çok fazla da para verenler arasında Kanada birincidir. Çok ilerlemiştir. Bunun dışında Afrika'nın ülkelerinde Nijerya çok ilerlemiştir. %80 ilerleme göstermiştir. Mali %55, Sierra Leone %45, Kamerun 45, %45, Gana %24 ilerleme göstermişlerdir. Geçen sene nazaran daha fazla çanda vermişlerdir. Ortak olanların sayısı asıl budur ki onların çoğalması lazım. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene Vakfe Cedid'e 1.600.000'den daha fazla insan katılmıştır ve yeni katılanların sayısı 268.000'dir. Ve katılanlar arasında ilerleme bakımından Nijerya birinci durumda, sonra Sierra Leone, sonra Nijer, sonra Benin, Mali, Kamerun, Fil Dişi Sahili, Senegal, Burkina Faso, Gambia, Guinea-Bissau, Kenya, Tanzanya, Zimbabwe çok iş yapmışlardır. Çanda, yetişkinlerin çandası. Burada iki çeşit olur. Yetişkinler ve çocukların çandası. Pakistan ve Kanada'nın büyük işi vardır. Fakat Avustralya da iyi çalışmıştır. Pakistan'da ilk 3 sıra Lahore, ikincisi Rabwa,
üçüncüsü Karachi. Yetişkinlerin çantası konusunda illerin durumu birincisi İslamabad, sonra Rawalpindi, Sargodha, Gujarat, Umarkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Dera Ghazi Khan, Kotli Azad Kashmir ve Quetta. İlk 10 cemaat Pakistan'da para bakımından İslamabad şehir, Township, Gulshan Iqbal Karachi, Samanabad Lahore, Rawalpindi şehir, Azizabad Karachi, Delegate Lahore, Mogulpura Lahore, Sargodha şehir ve Dera Ghazi Khan şehri. Çocukların ilk cemaati birincisi Lahore, ikincisi Karachi, üçüncüsü Rabwa. Ve illerin durumu bakımından birincisi Sargodha, ikincisi Rawalpindi, üçüncüsü Gujarat, dördüncüsü Hyderabad, beşincisi Hyderabad, altıncısı Narwal, yedincisi Dera Ghazi Khan, 8. durumda Kotli Azad Kashmir, 9. durumda Sheikhupura ve 10. durumda Badin. İngiltere'nin 10 büyük cemaati birincisi Worcester Park, Masjid Fazal, ikinci, üçüncüsü Birmingham South, dördüncüsü Gillingham, Birmingham West beşincisi, altıncısı New Malden, 7. Glasgow, 8. İslamabad, 9 Patni ve 10'uncusu Hayes. Region bakımından London birinci durumda, London 2, sonra Midland, North East, Middlesex, South London, İslamabad, East London, North West ve Hertfordshire, Scotland. Amerika'nın ilk 10 cemaati Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Boston, Los Angeles East, Dallas, Winston, North Laurel. Almanya'nın ilk bir cemaati Hamburg birinci, Frankfurt ikinci, Wiesbaden, Gross-Gerau, Morfelden, Waldorf ve toplam bakımından o cemaati Rödermark, Neuss, Mehdiabad, Nidda, Freiburg, Koblenz, Weisheim, Weingarten, Pinneberg ve Langen. Kanada'nın cemaatleri Vaughan, Calgary, Peace Village, Brampton, Vancouver, Mississauga. 10 büyük cemaatleri Durham, Edmonton West, Saskatoon South, Windsor, Bradford, Saskatoon North, Montreal West, Lloydminster, Edmonton East, Abbotsford ve çocuklarda 5 belli cemaat Durham birinci, Bradford, Saskatoon South, Saskatoon North, Lloydminster ve çocuklarda belli cemaatler Peace Village birinci, Calgary, Vaughan, Vancouver West. Hindistan'ın Kerala, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, Tamil Nadu, Odisha, West Bengal, Punjab, Uttar Pradesh, Maharashtra. Cemaatler Hindistan'ın Calicut birinci durumda, Hyderabad, Pathaprayam, Qadian, Kolkata, Bangalore, Convertown, Pengadi, Karalai ve Kanunungapli. Avustralya'nın 10 cemaati birincisi Castle Hill, ikincisi Brisbane Logan, Marsden Park, Melbourne Lawn, Warren, Warwick, Plympton, Blacktown, Adelaide South ve Canberra. Çocuklar bakımından Brisbane Logan, Perth, Brisbane South, Melbourne, Adelaide South, Melbourne Longer, Oran, Brampton, Castle Hill, Marsden Park, Mount Druitt. Allah-u Teala bütün özveride bulunanların mallarına bereket versin. Onların imanlarını daha da çoğaltsın.
kuvvetlendirsin ve bütün işlerde Allah-u Teala'nın rızasına göre amel edenler olsunlar. Namazlardan sonra ben hazır bir cenaze kıldıracağım. Ali Gauhar Munavvar adlı bir çocuk Veci Munavvar'ın oğlu Aldershot İngiltere'de kalıyor. 23 Eylül günü ailesiyle birlikte 23 Eylül Köln'e yakın Almanya'ya gittiği zaman bir kaza geçirdi. Patladı. Onun arabasının 5 yaşında vefat etti. Annesi arabayı sürüyordu. Lastiği patladı. Vakfe Cedid'e katılmıştı Ali Gauhar. Dadası Chaudhry Munavvar Reşid Bey Naroval'dan idi. Ali'nin dadası kendi dedesinin babası Hazreti Ali Gauhar'ın adından Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. İlk Ahmediydi. Ali'nin nenesi Hyderabad Dakkan'dandır. Annesinin babası, büyük babası. Validesi Nusret Cihan bizim büroda çalışıyor. İngiliz mektubunda. Annesi araba sürüyordu Nusret Cihan. Nusret Cihan'ın annesi yani kendisiyle birlikteydi. Çok yaralanmıştır ve hastanededir. Tedavi edilmektedir. Allah-u Teala kendisine sağlık versin. Annesine babasına Allah-u Teala sabır ve hafıza versin. Allah-u Teala'nın lütfuyla çok sabırlı bir şekilde sadmeye göğüs gerdiler. Annesi özellikle ve çocuk zaten masumdur. Allah-u Teala onu çocukları mutlaka cennete götürüyordur tabii ki. Allah-u Teala annesine babasına dahi sabır ve hafıza versin ve nibul bedel dahi versin. Amin. Namazdan sonra söylediğim gibi cenazesini kıldıracağım. Cenaze hazırdır, onun için dışarı gideceğim. Siz burada camide durun ve cenazeye katılın. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله